Jarta Inglong ahavar, neli hala Raju Tisso aphan ta pulo. Itum ke kithi arleng ta kachechok ponnang. Kereng arleng ta nangchechok nang. Hospital ponji pulote nelitum abang ke, age la, solo ahin pen same delivery ke pen same nelitum chechok ponnang. Pano, la non tip MP ahut abang ke tano nangtum ke tour program ta bang long. BJP abang. Lalu. Nangtum theklonglo, nangtum tovar vanglo. Kualo la, 400 koti tangka kethom. Dak lem tema a PS pen jongsi BJP vote ipak ta lo vote pute, labang ke nanglangledet ta chok. Ning oi. Ning oi. Non ke kali. Dorsing Ronghang RA ahut ta nelitum pahaidet. Ako MP ahut ta pahaidet. Ako non Raju aphan abang ke Korkanthi angdeng angbong ko-an a polling center ke-onglo ne, sitame nelitum si first yom padam. Kehai a percentage abang. Kehai ong nanglangle ong. Ante ko. Apharman kadokave pen inut abangphu aphansi neli lam kethan apor piponpo. Lasi kadokave apharman alangli si ningjeponpo. Pini kopi apotsi BJP mate ladak Lemtem Singnar PS arat atum APHLC along kopisi nangchepa-okdun ma, kopisi nang-merge-dun ma, labangso alamthe puthot Mister Mansing Rongpi pen ajoksi, pini labangso alamthe kethanponji aphan neli alangliphan si apor piponlo. Pini ke-join abangphu atum an aphan. Tangte pini dak Jenglong ahavar lapen ako Lemtem a PS aso angkang arlo Rongthom arat itum ko-an suri suri akam do sitame kebadet pen si ilitum laso dak APHLC kopi athesi ma, ne maru nangkok ma. Lasi chethan nangdon marli. Lasi non kedamtang nelitum, neli ke aphrang Congress ta dodunlo. Congress ahut ta neli dodunpiklo. Lapen ako Congress pen ako vangthu BJP along nangko nangdodunlo. Si BJP along nangdodun, Congress kedo ahut sitame neli hala non a CM sir jitu niki la Tuliram Ronghang, halaso ahut ta, Congress do ahut la dak Sangthia LP school along neli, halaso ahut ta neli chohangdunlo, si tovar abang nangli pitha pusi neli, jadi chohangdun. Si sir nangthaklo lasi to 15 lakh abang ke nangpipo. Halaso ahut ta la Congress kedo ahutlo. Ja jom turong ke ne la, ne, non CM sir ta hedi. Halaso ke Congress a. Laso Congress damjui aphi non, ne BJP along ako dothulilo. Anke neli ako dak Raju Tisso atum pen kado atum pen chingvailo, sir Raju Tisso atum pen chingvailo, chethanlo. Si tovar nelitum sung-ong apot tovar abang neli pitha. Lasi atovar abang ke Raju Tisso pen atum pen chingvai si atovar abang ke nangtum ta non theklonglo, nang-etlo. Sitame polling center an pu, polling center an ta pale thek. Yo. Lasi halaso ahut nelitum kamosa pakthom. Erong akangbura, bang thom akangbura damsi pakthom kamosa arvak damlo. Office room lo. Ne la, chairman sir ta nang-arjap dundunlo. Nelitum chingki chethanlo. Lasi mo tovar jongsi bonaidetlo pute tovar nang-opening ji ke, nelisi nang-opening ji. Ko-ansi laso sir nangji do. Ta pini apot, pi apotsi alangli non anta nang-opening thekdet ma. Oh, kopu a ruling party si le kopu sila. Laso apoisa, laso ali atangka, nelilong non chevan tengnedetlo. Alo do. Ene 6.5 koti. 6.5 koti atangka la keklem atovar lo ma nangtum theklonglo. Anke non nang rap pleng dam ma ple, akam ta chunche, son puding ha. Lasi nelitum abang ke Pini arni lahai nelitum rat mo pen nelitum rat chingrumpet pen kachingvai. Si lasi nelitum abangke APHLC along le nelitum dun lonang pusi pini la-an arat kachetong si nelitum dun. Lasi alanglitum la ruling party pusitame alanglitum sita lake jongje anchot kalilang. Howraghat RA Dorsing Ronghang alangli ta nelitum ke ene pahaidun ber alangliphan ta. Howraghat RA ahut ta nelitum ke pahaidun. Oh. Anta alangli kopilo nangpi ke. Matro erong along ene lang abong kang isi ipupum nangron tai lang. Non Lemtem asor aphan ta ipumlo. Hanitum ta ipumlo. Ko iti so khai iti so kan. La luma alanglitum. Nangla. Ante ilitum ke kehang ke la ene nelitum arat dak Jenglong ahavar, Lemtem ahavar. Ko pi kachinghon nga beden ma. Pen ala ahok neli puji. Dak Lemtem a PS pen jongsi BJP i vote ipak ta bokon pi pute, labangke nanglangledet ta chok. Ning oi. Ning oi. Non ke kali. Dorsing Ronghang RA ahut ta nelitum pahaidet. Ako MP ahut ta pahaidet. Ako non Raju aphan abangke Korkanthi angdeng angbong ko-an a polling center ke-onglo ne, sitame nelitum si first division padamlo dak. Kehai a percentage abangke. Kehai ong nanglangle ong. Ante kopulo. Jadi gosona jadon ke. Makali madon tum di. Lahelo. Lasi neli ekdom ning jangji dung adim ladak lo. Lasi alanglitum kom se kom nangmatha na tha hedi. Dak ta Inglong havar neli hala Raju Tisso aphan ta pulo. Itum ke kichi arleng ta kichi charchong pona. Kereng arleng ta nangcharchong na. Hospital ponji pulote nelitum abangke age la solo ahin pesame delivery case pesame nelitum ke charchong pona ko. Ako keso ketan pu sitame nelitum ke charchong pona ko. Ta hadak jongsi misel he, jongsi heno dak hadak mathilo pute ako kichi tan ba nanglipo. Nangkacharchong. Lasi tovar abang ne pitha pu la-an ke choni non anta nelitum aphan nanglangle, nangpapleng pite. Labangso ajoksi pini la-an arat nelitum chingvai si, pini la APHLC la khei amo abo kangtang mucholo latum lo, latum lo le chelangdun nang pusi, neli kadokave rat atum aphan ta kepasi pini la. Lalo, lasi alanglitum la non nelitum ma kechingvai te lapu-an ho. La non tip MP ahut abangke tano ne nangtum ke tour program ta vang longle. BJP atum abangke. La-an do. Nangtum theklonglo, nangtum non tovar vanglo mat. Kualo la, 6.5 kuti tangka kekroi ma la. Ke halaso ma laso ala contractor abangke komatlo. Taralangso Longki Bey. Lalo. Anke Longki Bey abang sub contract pilo, ene Bokolia, ala Bihari Rahul. Oh, latum aphansi bak. Anke kosonlo ma anke. 6.5 kuti. Ke laso 6.5 kuti tangka kekroi tovar lo ma la. Culvert 50ta culvert po, culvert 50ta culvert kailo. Non la culvert mistri atum akam choklem ve atum non anta poisa longle. Oh. Kukulon te lake. Lasi nelitum abangke ne dak arat pu abangke nelitum abangke BJP pu aphan abangke nelitum abangke chedondun dulu. Larlo si abangke. Lasi neli ahin pen lasi nangthan uta thekthelo. Sitame nelitum kemang akam abangke lahai helo. Lasi nangtum reporter atum kadokave atum aphan nangchiningri nangchethanlo lapen ako aputhak la aphrang candidate lo Teron Sangho akhai atum lasi non Central Committee pen vang asar atum anta la nangchiningri lasi nangtum aphansi nelitum abangke akhalo. Si cherap rap pen lonang, pen rap pen nang, neli ta thek an ma klempo, pen ako neli ke ahok alam lo, ningjedet ningjedet lo. Neli ke la BJP atum ke tour program ta vang-o, amula. La ali ning nangpapleng bide ko pusi tour program vang la ko. Atum nangkakum pen tong vang ko ma. Ma ko solo de. Lasi neli ahin pen abangke kan nangtum kadokave atum aphan nangpachinidunlo. Lasi nelitum abangke keduk kesung binong. Tovar kedam abangke. Nangtum theklonglo mati. Rat atum ke theklonglo, non nangtum kadokave atum ta vanglo. Theklong penlo.